Madege wanataka tu nikutesa, fomu ikijabaki wanabaki kupepeta mizinga, tunakunyenya katu sheria, wakileta uzoro watabaki wakilia. Kasalu on the line. Mazi nimekaa tu zingo, nimetafuta chali, napiga luku hivi lakini chali ngori kupata, nataka mtu wako na Mr. J Melody lakini ngoma inakatu ya menja. Tukilala hivi nataka kumcheki, nikimtoa anakatu ndoto, nikimcheki hivi anakatonasha, lakini tuko hivi na kazi ngo mimi nadaisha hivi atakuwa napiga luku, tukienda ndunda tunapiga maji, akitaka hivi tunaenda ngwari. Etform ni kurimaje vila milima ndumfu, etform ni kurimaje vila milima kasalo no ameni kikamo na credit don paka na etitu na strike etitu tuko fine Mr. Tukonye. Najulikana tu kama Kasalo, ni follow tu hapo TikTok, IGFB kama Kasalo 07. Safi. And we've changed her heart in vain, we've done, never asking why. We kissed, I fell under your spell of love, no one could deny. Don't you ever say I just walked away, I will always want you. I can never learn turning from my life, I will always want you. Cause now your song is on repeat and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone I feel incomplete, so leave you on the truth. I just wanna be part of the symphony. Will you hold me tight and then let go? Symphony. Will you hold me tight and not let go? Hawa ni watu wale unasikianga wanapiga kwa KCTV. We, umesikia hiyo maneno? Nimesikia mimi, lakini nasikia kama nasikiza Kiss Radio, Kiss FM, ama nasikiza Easy FM. Ama ile nyingine inaitwa Trace TV. Trace TV. Inakuanga pale kwa Trace TV. Haki ya Mungu. Hii ni Meru. Hiyo maneno imesemeka. Watu wamebarikiwa. Si watu wamebarikiwa. Watu wamebarikiwa. Watu wamebarikiwa roho safi. Ndio. Wewe, what motivated you to do that song? Ni nini ilikumotivate kufanya hiyo muziki? Napenda tu, ni passion. Anasema she is passionate. Wapi makofi? Wapi makofi kwake bana wewe? Yeah, but I really want to hear from the judges. Tuone sasa vile inaanza. Kazi kwako Mr. Judge. Okay, thank you so much. Do you have another cover? Yeah. Sure. Okay. Kindly 2 minutes. Entertain us. Some say a fool never changes mind. Well, maybe, baby, I'm a fool for you. Mapenzi kipofu, kipenda mahovu, uwani all love is bright, never seems so true. When I'm broke, namtumiaga broke, please call me. Akipiga namba do, bana kuna message najitumanga sending money. To cut a long story short, vumilia na mimi, please don't leave me, don't let the money fool you. Sponsors just wanna use you. Namwambia mtoto mama usiharibike, ananishoni biashara tu, na sezi mshibisha na panganga tu, na lenti kibisha sinanga ujanja. Wow. Baby, kwa na miaka sina, leo sina kitu, kesho nitafanikiwa. Na nikibarikiwa, ahadi yangu mimi sitasahau, mali imetoka na wewe. Thank you so much. Wow! Wapi kelele? Wacha nione hivi, kila mtu kidole hivi. Wacha tuende. Wow! Kazi kwa judges. Before we go too far, DJ najua uko na hamaki ya kutupatia kitu, lakini kasu Mr. Frank as a judge today, tuende kazi. Okay, thank you so much. You got a vocals, you're such a vibe. Excellent. It's a big yes for me. Uko poa? I think it's time for you to stop doing the cover songs and do your own songs. You have amazing vocal. You have amazing talent. I never expected that from you. It's amazing.
So it's a yes for me. Wow, to Judge Joram says no word but action. Anasema yes. Kindly walk these towards that beautiful lady over there and register yourself. Wow, Papi Chulo! Wapi makofi ya mrembo wetu?